Hello friends, hi ripengrang. My dear friends, today I am very, very happy and I'm gonna be showing you a special gift from YouTube, and this is all because of you. So this is it. This is a silver play button which I'm going to show you now. Ade gitrangkoba dontongjawa. Man·a dipete name tariangna jotton ka·gen, na·simangko entertain ka·na jotton ka·gen. Mitela angna dakchakbegipa manderang dakple bang·a, bisong dakple bimchipe angna dakchakenga. Bisong gimikkon anga angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·simangni angna ka·saanina. And I would like to thank all of my friends, those who have really, really supported me. There are so many people who have supported me and they are still supporting. And yeah, if I name them, name those people, it will be huge like this. So in short, I really, really want to thank all of you. Thank you so much for helping me and showing me so much of love. There are people from my, like my same own people, like singers, directors, music directors, and my friends, those who are like my cameramen and my family and all of my subscribers. You are my family. So yeah, I am very blessed that I have got so much of love from these many people. Thank you so, so very much. And today I miss my diet also. So today I am here going to cut a small cute cake for this celebration, and I will be cutting with my dad, he's my dad's brother, but I call him as my dad. Of course, he is my dad. So yeah, we'll be celebrating today. We'll cut the cake and celebrate with you all. Yay! Mitela ripengrang, na·simangni a·selsa anga iako receive ka·aha. Na·simang dakple angna ka·sae dakchakako anga nikna man·enga. Na·simangba nina nikna man·enga nibo. Indita manderang angna ka·saengamo. Ripengrang, da·ode chinga alamala cake cutting-ko ka·na am·enga, angni family baksa. Ian na·simangni ka·saanina aro na·simang nikna gita man·enga 100K bataha da·o aro anga indita manderangni ka·saaniko nikna man·e nake, mikrontangchi nike, anga na·simang, anga dakple bless ong·a. Anga indakple kusi ong·a na·simangni angna dakchakanina. Mikkangchiba na·simang indake dakchakangkugen ine anga ka·donga, bebe ra·a. Aro angaba na·simangna entertain ka·angkugen man·a dipete. So, thank you. Pilakkon mitela. Chinga da·o alamala cake cutting-rangko ka·anggen. Angni pagipa, angni family-ming, angni noktangni manderangming. Ia na·simang baksa share ka·na bilonge namnikamo, maina ia nangsongni a·selsa iako man·a. We are going to cut a small cake with the family and share with you all. And last but not least, I really, really thank you, love you, and ripengrang, na·simangna anga indakple support ka·anina anga na·simangna ka·saa aro mitela. Da·o joljol chinga cake cutting-ko ka·anggen, na·simangna share. Da·ode chinga mirangba cha·gen, mi cha·gen, mi cha·gen, mi cha·gen. Iakai do·o alu, do·o local. Aiao, maiko agangen. Da·o mi cha·na men chale. Noktang ga·sukgipasa gisik ra·srangaiba. Noktang ga·sukgipako okatna man·ode anga kusi ong·chim diba. Tangtik ong·ani. Next time mo, iakai nibo noktang ga·sukgipa. Alu, do·o, local, noktang ga·sukgipa. Ia, wak, gomita. Noktang ga·sukgipa. Salantin dakaia chingaba, noktangde ga·sukgipa. Noktang ga·sukgipa, basakoba na·songko nang·ko okame nina nanggen, proof-na do·o local cha·kanga. Ade noktang ga·sukgipani video bilongen an·tang manchade namnika nokpen niba niade. Ka·dingna man·aro biko nijokora. Fresh ong·aro mai. Da·orore choka dakeba bera. Da·ororode. An·sengjok, cha·manjok, ringmanjok. Pil·satai na·simang sakantiko anga gisik ka·tong gimikchi mitela. Indaken ka·sakubo. Aro angni video-rangko niangkubo. Na·simangni ka·sako man·ani anga indita level-onaba sokna man·aha. Aro ian pil·satai na·simang sakantikon mitela. Indaken an·ching dakchakgrike, mandede dakchakgrikchisa dal·na man·amo. Unigimin mitela sakantikon, thank you very much. And video-de ianonasan ong·aigenok. Grongtaigen na·simang sakantiko angni next video-o, da·ode ian, bye bye. Bye bye.